Bonjour à tous et bienvenue pour les résultats de ce sondage que nous avons organisé avec Mayolek sur vos chansons de sidekick Disney favorites. Salut à tous et bienvenue pour de nouveaux résultats de sondage. Avant de commencer, j'aimerais lancer un petit message à pas mal de commentateurs et qui semblent partager la légère, le léger hic que j'ai envers le roi lion par rapport au fait que c'est toujours lui qu'on considère comme étant le meilleur en tout. Et je ne cache pas que ça fait pas mal de fois qu'on y fait allusion dans les vidéos de sondage là-dessus, comme quoi c'est toujours le roi lion qui va être premier, c'est chiant, etc. Sachant que la raison pour laquelle je me suis mis un peu dans cet état d'esprit-là au départ, c'est que, ouais, le roi lion c'est pas du tout la même chose que la reine des neiges. Hein, on a beau dire oh, la Reine des Neiges a eu un succès pas mérité, on en fait trop des caisses autour d'elle. Vous êtes plus les seuls à le dire. Il y a un gros noyau de gens qui viendront dire que ce film est surestimé, ou voire même qu'il est nul. Hein, carrément. Alors que le Roi Lion n'a jamais connu ça. À ma connaissance, en tout cas, j'ai jamais suivi beaucoup de grands commentaires à avoir dit ah, ce film est un peu surestimé, ce film on en a fait un peu des caisses autour. Très peu de gens ont fait ça. En règle générale, Le Roi Lion, c'est un film qui concilie à la fois la grande popularité, les gens l'adorent, du point de vue populaire, tout le monde trouve que c'est génialissime, l'un des plus grands films de tous les temps, et même du point de vue des critiques en règle générale, même les critiques un peu fermées, sauf ceux qui sont anti-Disney de base, c'est-à-dire ouais, c'est des films pour gamins qui abrutissent les gens, ce genre de conneries, vous voyez, à ce moment-là, oui, le Roi Lion, c'est dans le lot, et puis voilà. En dehors de cela, les gens qui disent un tant soit peu fans de Disney critiques diront tout de suite, ah c'est un grand Disney, un grand classique, un chef-d'œuvre, quasi inattaquable. C'est ça qui m'a fait mettre un petit peu sur les dents par rapport à ce film-là, parce que je l'aime bien ce film, vraiment. Mais ouais, pour moi, il y a toujours eu des petits soucis, et il n'a jamais été le plus grand dans tous les domaines. Et c'est ça que j'avais envie de décrire à chaque fois que je me plaignais de ça, c'est que quasi automatiquement on tombait sur le Roi Lion dans les premières places parce que les gens considéraient automatiquement que c'était le plus grand film de tous les temps et donc que tout était génial dans ce film. Et voilà, c'est un état d'esprit que j'aime pas parce que même si on part du principe qui est faux pour moi que le Roi Lion est le plus grand film de tous les temps, ça veut pas dire que chaque détail individuel est parmi le plus génial de ce que Disney a fait. Il y a deux poids deux mesures à prendre. Hein. Il y a le film en tant que tout et le film point par point. Et le film point par point, c'est pour moi impossible qu'un film point par point ait tout fait mieux que n'importe quel autre film. C'est important pour moi quand même. Hein. Même moi qui adore La Planète au Trésor, j'irai jamais dire que tout est le plus génialement fait au monde dans ce film si on prend ça point par point. C'est pas le cas. Mais voilà, il y a ce petit souci-là qui me pose problème et qui fait que ouais, il y a ce petit ras-le-bol, surtout dans le dernier sondage où je me suis un petit peu plaint beaucoup qu'on ait les deux figures de sagesse-autorité qui soient dans le top 5 alors qu'il y en avait une qui ne le méritait pas du tout pour moi. Voilà, c'est un côté automatique qui me gêne beaucoup. Alors, je suis content que d'autres gens et un petit peu cet état d'esprit, partage ça. Même si je sais pas si vous partagez ça parce que c'est moi qui le dis ou si c'est parce que vous le pensiez au départ. Il y a ce doute qui commence un petit peu à s'installer en moi et j'en parlerai très certainement dans la prochaine mise au point de cette chaîne. Mais ouais, que vous partagiez mon avis, c'est une chose que j'apprécie, je suis content de le savoir. Il faut pas non plus s'acharner à fond dans les commentaires et faire une micro-inquisition en disant « Ah, c'est chiant, le Roi Lion va encore être premier, merde, faut tout faire pour que Hakuna Matata soit pas premier, allez, je vais voter pour lui en dernier, merde, je vais pas voter pour lui, je vais pas lui donner de points. » Alors, allez pas renier totalement vos goûts pour complètement diaboliser le Roi Lion, entre guillemets, hein, pour ça, parce que j'avais pas envie de lancer cette ambiance-là non plus en commentaire, parce que ça risque de faire un peu peur à ceux qui pensent que le Roi Lion réussit mieux tel ou tel élément. Hein, si c'est pas tous les éléments, c'est déjà tel élément, je peux comprendre hein, qu'on puisse penser ça, et ça risque de leur faire un petit peu peur, et ça risque surtout de braquer ceux qui pensent, qui ont cet état d'esprit-là,
pour ne pas participer aux conversations, mais quand même participer au sondage en disant « Oh merde, oh, il chie sur le roi lion, moi je vais automatiquement mettre ce qu'ils adorent en premier. » Donc ça aura plus l'effet contraire de ce qu'on veut de départ. Hein. Sachant que je pense que si vous aviez été honnête avec ce que vous pensiez de Hakuna Matata, hein, que vous l'appréciez plus ou moins, que vous l'auriez mis en 5e position, en 12e position, en 20e position, de façon totalement honnête par rapport à vos goûts, je pense que ça aurait été mieux que d'y aller en mode « Ah, c'est chiant que le Roi Lion soit toujours premier, il faut faire barrage contre le Roi Lion ». Ce genre d'état d'esprit va pas aider le dialogue et les échanges, et en fin de compte on va juste se retrouver avec une section commentaires pour les annonces de sondages et les sondages de gens qui auront tous la même idée un petit peu vindicative. Oh, le roi lion, elle doit pas être premier tout le temps, et même si je partage l'idée de base, je veux pas que ça vire comme ça non plus. Hein, je veux pas que ça vire en mode agressif, les fanas du Roi Lion contre les non-fanas du Roi Lion, entre guillemets. C'est pas ce que je voulais faire, c'est un ressenti que je vous donne. Je suis toujours totalement franc dans mes ressentis lorsque je critique, lorsque je fais une liste, et c'est ce que je peux vous faire partager. Mais je veux pas non plus que ça se répande totalement dans les commentaires et que ça se centre uniquement là-dessus. J'aimerais qu'on parle pas seulement du Roi Lion, parce que oui, les premières places, c'est pas la seule chose qui importe dans un sondage. C'est pour ça que je m'étends à peu près sur tous les numéros du sondage à chaque fois que je traite. Pour moi, c'est important. Et ouais, je me plains, je sais que je me plains et que je peux paraître un peu agressif. J'ai pas envie que ce soit la mentalité principale des commentaires de ces vidéos. Donc, par la suite, vous pouvez très bien dire que vous trouvez que le Roi Lion est un peu surestimé sans aller en mode agressif, faut faire barrage contre lui, etc. Être un petit peu plus diplomate, s'il vous plaît. Voilà, c'est ce que je voudrais que vous fassiez si ça ne vous dérange pas. Après, je ne peux pas vous forcer, mais voilà, j'aimerais que vous y alliez de façon un peu plus calme par la suite, s'il vous plaît. Même si je risque de m'énerver personnellement, enfin de m'énerver, d'être un peu frustré personnellement de voir certains éléments du Roi Lion mis en numéro 1 alors qu'ils ne le méritent pas. Je sais pas, dans un futur proche, on parlera des couples, très certainement de Disney. Si Nala et Simba sont dans les premiers, j'y croirais pas du tout. Hein. Pour moi, une fois de plus, je trouverais que ça a abusé. Mais c'est pas pour ça que je voudrais que ça vire au pugilat, entre guillemets, dans les commentaires à ce niveau-là. Je veux pas que ce soit ça. Je veux faire un petit mot à une personne avec qui j'ai eu un petit débat alors, sur le fait qu'on ait employé le terme sidekick. J'ai vu que ça a gêné quelqu'un. Donc je tiens à expliquer pourquoi, à mon sens, ça me paraissait pertinent. Et je pense que Mayo va confirmer ce que je vais dire. Voilà, c'est le terme technique du cinéma américain. Alors on ne rejette pas la terminologie française. J'essaye d'utiliser un maximum de mots français dans mon vocabulaire, et c'est pareil pour tout le monde. Mais quand c'est des termes techniques, rendons à César ce qui est à César, même si le cinéma a été inventé par des Français. La plupart des techniques du cinéma l'ont été par des Américains, donc je trouve normal d'utiliser les mots idoines. Avant de se lancer enfin dans la lecture des résultats, j'aimerais revenir un petit peu sur le critère qui m'a fait décider de quelle chanson était une chanson de sidekick ou pas. Et c'était pas forcément parce que c'est chanté par ce que je considérais comme étant un sidekick avant, parce que vous voyez bien que j'ai compté, je sais pas, la chanson de Mama Audi, alors que je la considère plus comme une figure de sagesse que comme un sidekick dans l'absolu. Voilà, donc c'est plus des chansons de perso de soutien qui sont faits dans un esprit d'alléger l'atmosphère. Dira-t-on. Voilà, ce sera plus ou moins ça. Ce que je veux faire passer avec ces chansons de sidekick. Je vais vous donner mon top 5, alors très rapidement. À la 5e place, j'ai choisi un joyeux non-anniversaire. À la 4e place, Prince Ali d'Aladin. À la 3e place, Être un homme comme vous du livre de la jungle. À la 2e place, Je suis ton meilleur ami. À la 1re place, la chanson de Mulan, Une belle fille à aimer. Maintenant que c'est fait, on va enfin se lancer dans la liste, en commençant par les bons derniers avec Sauter bouger de la petite sirène 3. Il y a une personne en commentaire qui a dit « Ouais, c'est pas vraiment une chanson originale, c'était un tube qui existait déjà avant. »
Et c'est vrai, mais je rappelle quand même que la chanson Mon amour, je t'ai vu au beau milieu d'un rêve de La Belle au bois dormant, ça vient d'une musique qui existait déjà avant. Donc on m'a pas trop repris pour ça, et c'est pareil, là aussi, on a repris un air connu pour le mettre dans le film, quoi. Donc ça correspond à une chanson du film quand même, et voici. C'est naze, hein, c'est naze, ça s'incorpore très mal au film. C'est pas que c'est mauvais en termes d'air, mais la façon dont c'est interprété, et surtout au moment où il s'enfuit, c'était... Voilà, c'était naze. Hein. Donc ensuite, Sauvagerie du livre de la jungle 2. Alors je suis content qu'il soit si mal placé. Je pense que c'est dans tout l'eau la pire chanson pour moi. Alors il y a des chansons que je déteste un peu plus loin par rapport à ça, mais je pense que c'est la pire pour moi. Déjà en termes d'air, c'est un espèce d'air entraînant mal foutu pour moi. C'est niais, ça ne colle pas une seule putain de seconde à l'ambiance que le premier film voulait instaurer. Cette chanson, c'est de la débilité incarnée en termes de paroles, en termes de ton, et c'est une insulte au premier film. Je la déteste cette chanson, c'est la pire du lot pour moi. Ensuite, La folie d'amour du bossu de Notre-Dame 2. Ah, je comprends pourquoi on a droit à ça. Ce qui me surprend le plus, c'est que l'autre chanson des Gargouilles du bossu de Notre-Dame 1 soit relativement bien passée à côté. Un peu surprenant, je trouve, parce que c'est le même principe en fait. Hein. C'est exactement le même principe. C'est les trois gargouilles qui s'immiscent un peu dans la vie amoureuse de Quasimodo, qui la commentent à leur sauce. Et globalement, c'est une chanson qui vole pas du tout en termes de texte, mais c'est pas non plus insultant par rapport au ton du film. Je trouve même que c'est moins insultant en termes de ton que la chanson du Bossu de Notre-Dame 1. Et en termes d'air, c'est entraînant, c'est sympathique. J'ai bien apprécié. Hein, c'est pas une grande chanson, je la mettrai clairement pas dans mon top 10 ou quoi que ce soit, mais c'est pas l'une des pires qui soit, personnellement. Ensuite, pour être là de nous de Peter Pan 2, la chanson des gamins, je les déteste de base, et toutes les chansons des gamins ont un ton vraiment très niais, pas recherché en termes de texte. Même l'air, il est passable, je trouve, donc celle-ci, elle change pas. Hein, c'est pareil pour La file indienne qui est beaucoup plus loin, et ça me surprend beaucoup que cette chanson soit aussi bien classée, tout à fait personnellement, mais bon, hein, que voulez-vous. Les compères hors pair de La Belle et la Bête 2, je l'ai entendu une fois pour préparer cette liste, je m'en souviens plus. Ça m'a pas du tout marqué, donc j'aurais pas grand chose à en dire. Jungle Jazz de Tarzan, je pense avoir dit tout ce que je pensais de cette chanson. Chanson entre guillemets, hein, oui, parce qu'elles font des bibidou da bouda bouboulé bla. Voilà, je vais pas aller plus loin. C'est pas. Voilà. Hein. C'est au bal de Cendrillon 3. Là aussi, comme pour le bossu de Notre-Dame 2, je pense que c'est surtout dû au fait que c'est une suite Disney Toon et donc ça a moins de notoriété. Mais dans l'absolu, c'est vraiment pas une mauvaise chanson pour moi. Et encore ici, je trouve que ça appuie très bien l'importance du rôle de Gus et Jack qui préviennent le prince dans un moment léger, entraînant, qui fait bien son taf. J'étais très pris dans l'air. Et je sais que c'est pas une manipulation très intelligente de la part des films quand ça se fait, surtout quand c'est une chanson qui me plaît pas, mais cette chanson m'a plu et donc le encore qu'ils ont fait à la fin, j'ai adoré. Voilà, qu'est-ce que vous voulez. J'ai beaucoup aimé cette chanson. Une de mes chansons de sidekick préférées des films Disney Toon, et je l'ai mieux placée que ça. Et en parlant de ça, ma chanson préférée de sidekick Disney Toon, c'est la suivante, Le Titan Type et le Grand Flash. J'adore l'air, ça présente très bien les personnages, très bien leurs aspirations, etc. J'aime bien les personnages de Type et Flash, vraiment, je ne trouve pas mauvais. Ah, ils sont pas sensationnels, mais ils sont vraiment pas mauvais. Bonne chanson, hein, bonne chanson d'introduction des sidekicks qui ne méritent pas d'être aussi mal classés pour moi. Ensuite, alors, on va en parler assez vite puisque elles sont pas très loin l'une de l'autre. Les deux chansons de La Reine des Neiges, Nul n'est parfait et un peu plus loin En été, sont pas grandement bien placées. Et à nouveau, je suis pas fan de la scène en soi de Nul n'est parfait. Et c'est pour ça que j'ai pas grandement placé cette chanson non plus. J'ai pas aussi mal placé que ça, parce que je la trouve tout à fait entraînante en soi, même en termes de paroles. Si vraiment
vous faites pas gaffe au film, vraiment. Et c'est important quand même de faire gaffe au film quand on écoute une chanson à l'intérieur du film quand même, hein. C'est important. Mais si vous faites pas gaffe au film et que vous prenez cette chanson telle qu'elle, elle est sympa, entraînante. Les paroles sont pas ultra recherchées, mais elles passent bien. Elles sont pas non plus niaises et sans profondeur quelconque. Il y a un petit truc quand même là-dedans. C'est pas nul à chier comme chanson. En soi, c'est vraiment très sympathique. C'est juste que ça s'incorpore très très mal dans le récit. Et c'est le gros problème. Voilà, c'est ce qui fait que je peux comprendre cette place. Après, En été, ouais, c'est la chanson la plus faible du film pour moi. En été, la chanson d'Olaf. Non pas que je le déteste, hein, je le trouve correct, mais c'est la chanson qui me marque le moins. Et c'est une chanson qui met vraiment le film en pause, alors qu'il n'y a pas particulièrement besoin de mettre le film en pause pour ça. C'est... ouais. Et elle s'écoute bien, et honnêtement, je l'ai mise à peu près à la place où vous l'avez mise, cette chanson-là. Donc, ensuite, après Nul n'est parfait, nous avons creusé encore et encore de La Princesse et la Grenouille. Je me suis suffisamment étendu sur cette chanson. Ça va, vous savez ce que j'en pense. Ensuite, Un ami, Le Retour de Jafar. Ma deuxième chanson préférée du film. J'aime bien les chansons du Retour de Jafar. Elles valent pas celles d'Aladin, c'est clair. Mais elles sont très sympathiques et assez mémorables. Et Un ami, le retour du génie, qui fait son laïus comme quoi il a tout fait, mais maintenant il revient, et parce qu'il n'y a rien de mieux dans la vie qu'un vrai ami. C'est cool, hein, c'est en termes de structure, c'est pas trop mal fait. Bon, ça souffre vraiment de la mise en scène un peu grossière par moment, et du visuel, de l'animation, qui est pas non plus sensationnel, mais en termes de chansons en soi, c'est très sympathique. Il n'y a pas beaucoup de profondeur dans la plupart des chansons qu'on traite, parce que, à nouveau, ce sont des chansons de sidekick, des chansons qui sont là pour alléger l'ambiance, présenter des personnages légers, etc. C'est pour ça que les paroles, la profondeur des paroles, ce que ça dit, en règle générale, on va pas non plus y accorder une énorme importance. C'est pas pour ça qu'il faut pas non plus donner une quelconque importance au texte. Le texte a une importance. On peut présenter de bons personnages de façon légère, avec un texte un petit peu recherché, pas complètement naze. C'est pour ça que le Titan Type et le Grand Flash, pour moi, passent très bien, parce que le texte est un peu recherché, ça présente très bien les personnages, j'aime beaucoup ça. Et c'est pareil pour Un ami, ça présente très bien la situation, je l'ai mieux placé que ça, personnellement. Ensuite, nous avons À travers le bayou de La Princesse et la Grenouille. Alors là, c'est un exemple contraire à ce que j'ai dit avant, c'est-à-dire, oui, l'air, je vais pas dire qu'il est sensationnel, mais il est sympathique. Si on le prend comme ça, le texte est pas du tout recherché et surtout très répétitif. Le refrain doit occuper un gros tiers de la chanson. Les paroles, ça revient à dire « On est vos amis, on va vous amener là où vous voulez aller. » Ouh, ça va loin. Et mais à nouveau, hein, c'est pas non plus une des raisons pour laquelle on aime ce genre de chanson, je le répète. Mais ouais, en termes d'air, c'est pas le meilleur qu'il y a. Et ouais, bon, on aurait pu trouver un meilleur texte, je trouve, pour faire passer les mêmes choses. Ensuite, nous avons Siffler vite de Pinocchio, la chanson de Geppetto. Un peu surpris qu'elle soit pas dans les 20 premiers, celle-là, parce qu'elle est relativement iconique. Pas non plus autant que Quand on prit la bonne étoile, mais quand même, je m'attendais à la voir dans le top 20. J'aime bien. C'est pas la plus marquante du lot, mais je l'aime bien. Ensuite, nous avons La perfection, c'est moi d'Oliver et compagnie. Je sais que ça en surprend certains, mais ouais, il n'y a que la chanson Pourquoi m'en faire qui m'est restée en tête. Les autres chansons, je les oublie très vite de ce film. Et cette chanson, c'est juste notre personnage secondaire qui se vante en disant « Ah, je suis l'ami cœur, c'est moi la perfection, tout ça. » Et le texte, de ce que je m'en souviens, est pas mal recherché non plus, donc ça va, mais voilà, on m'a pas marqué du tout. Ensuite, Kidnapper le perce-oreille de l'étrange Noël de Monsieur Jack par Amstrad et Graham. C'est histoire de placer une chanson de l'étrange Noël de Monsieur Jack parce que je l'avais oublié la dernière fois. Donc celle-là, je vous la place. Elle m'a pas marqué du tout. Mais genre du tout. Donc, j'ai pas grand-chose à en dire. Ça m'a pas du tout marqué. Hein, j'ai jamais apprécié plus que ça Amstrad et Graham. Ils étaient là pour être là. En fait, ça apporte plus de problèmes d'incohérence qu'autre chose, ces trois personnages, je trouve. Ouais, voilà, chanson qui m'a pas du tout marqué. Ensuite, on passe le top 20 avec Un gars comme toi, du bossu de Notre-Dame. À nouveau, je la considère pas comme
particulièrement plus puissante que la chanson du Bossu de Notre-Dame 2. Bon, un petit peu plus recherchée, c'est vrai, mais bon, c'est comme la chanson des Trolls de Pierre dans La Reine des Neiges. En soi, c'est sympa. Vraiment, je garde un bon souvenir de l'air. C'est pas non plus des paroles totalement débiles, même si c'est pas non plus super recherché. Ça s'écoute bien. Je préfère légèrement la chanson de La Reine des Neiges à ce niveau-là. Je trouve qu'elle est quand même un petit peu mieux écrite en termes de paroles. Mais voilà, l'air s'écoute bien. Voilà. Indépendamment du film, c'est sympathique. Au sein du film, ça alourdit le truc, personnellement. Ensuite, La Patrouille des éléphants, le livre de la jungle. Le problème de cette chanson vient en grande partie du fait que les éléphants sont tellement sous-utilisés, juste histoire de dire, ah, regardez, on a de la diversité, mais si c'était juste pour faire ça, autant les montrer rapidement et rien leur faire de grand et que ça aurait été pareil, quoi. Donc, ouais. La chanson est quand même marquante en termes d'air, ça vole pas haut du tout, et puis c'est très court, donc j'aurais pas mis aux aussi haut personnellement. Ensuite, Voir voler un éléphant de Dumbo, la seule chanson du film qui m'a marqué et dont je me souviens bien, parce que l'air est entraînant. J'aime bien le double sens du propos de base du refrain qui change au fur et à mesure des événements, c'est cool. Bonne chanson. Ensuite, nous avons Bienvenue dans le clan familial. Et ouais, c'est relativement marquant en termes d'air. Je trouve que le changement de ton quand on passe à l'autonarration de Phil Collins se fait grandement ressentir et casse totalement le rythme, personnellement. Et ouais, ça vole pas haut en termes de paroles. Personnellement, c'est très rentre-dedans dans ce que ça veut faire passer. Oh, regarde ces ours que tu croyais mauvais. En fait, ils sont gentils, totalement sociaux, joviaux. Oh, bienvenue dans le clan familial. Ça vole pas haut par rapport à ça. À nouveau, comme j'ai déjà dit, une chanson de Sidekick, ça va pas être très poussé, mais pour moi, ça gâche un peu un certain ton que le film pouvait avoir, ou que ça vulgarise, ça infantilise un petit peu quelque chose qui aurait pu ne pas être autant infantilisé. C'est quand même un problème, et c'est le cas pour Bienvenue et d'autres chansons dont j'ai déjà parlé avant. Et Harpie de Cendrillon par les souris, c'est sympathique, bien qu'un peu court. C'est le petit souci que j'ai, c'est-à-dire que ouais, on est pris dans l'air et puis tout d'un coup on passe à autre chose et on se met à rechanter le rêve d'une vie, c'est l'amour. Donc voilà, on n'en profite pas beaucoup, un peu trop court, c'est pour ça que je ne l'ai pas placé aussi haut personnellement. À la file indienne de Peter Pan, trop de enfantin pour moi, beaucoup trop enfantin, et puis je connais mieux en matière d'air, c'est pas que c'est mauvais mais j'ai connu mieux. Bibidi babidi boo. Alors, à nouveau, faut pas que les paroles aient un sens très profond, mais il y a un moment donné, il faut que l'écriture essaye d'en faire un peu, quoi. L'écriture est un peu trop pour cette chanson, même si l'air est sympathique, donc j'ai pas placé aussi haut personnellement, une fois de plus. Ensuite, nous avons la chanson iconique de Blanche-Neige. On rentre du boulot, tout ça, et qui présente bien les personnages, enfin l'état d'esprit des personnages des nains, donc c'est bien à ce niveau-là. Après, un petit peu court sur le principe, et ouais, niveau parole là non plus, c'est pas super recherché, mais je reconnais que c'était les débuts, hein, c'était les débuts, et pour des débuts, c'était quand même très fortiche d'avoir ce genre de chansons super entraînant, bien foutues. Pour ça, il faut vraiment situer ça dans le contexte, c'est quand même une chanson qui a beaucoup de poids. Après, si on se situe maintenant, avec la vision de maintenant, et qu'on compare à tout ce qui a été fait après, il ne mérite pas d'être dans le top 13. Personnellement. Ensuite, la chanson de Phil dans Hercule, Il me reste un espoir, ma deuxième chanson de Sidekick préférée. Un peu déçu qu'elle soit pas dans le top 10, celle-là, je vous le cache pas. Ah oui, j'adore les chansons de Hercule, sont toutes géniales. C'est une chanson de montage entraînement bien vive, bien efficace, bien portée par Patrick Timsit. Il y a un bonus que j'adore dans mon DVD de Hercule, où on le voit genre tout chanter à la suite, sans pause, sans rien faire, limite jusqu'à la toute fin presque. Par rapport à la chanson, genre il a tout enregistré d'un coup, waouh, trop fort le gars, il était totalement pris dedans. Enfin bon, j'ai adoré cette chanson et ouais, elle aurait mérité d'être dans le top 10 pour moi, dommage, tant pis. Ensuite nous avons Une belle fille à aimer de Mulan. Chanson humoristique,
chanson qui me plaît beaucoup pour ses paroles, ses blagues, ces petits mots qui restent dans l'esprit comme une fille m'attend depuis bientôt 40 ans. Je vous souhaite que ça ne vous arrive pas, qu'une fille ou un gars ne vous attendent pas pendant 40 ans. La chanson la plus faible du film pour moi. C'est pas que je l'aime pas, je l'ai placée à peu près dans ces eaux-là. J'arrête pas de dire ça, il y a beaucoup de gens qui m'en prennent. Ouais, l'expression courante de Mayolex, c'est dans ces eaux-là que je l'ai placée. Ah oui, qu'est-ce que vous voulez que je vous dise? Là aussi, c'est une expression que je dis souvent. Ah, bon, c'est une chanson que j'aime bien, mais elle a pas autant de portée que les autres, personnellement. Et ouais, ça jongle bien en termes de ton avec ce qui vient après, ça crée un très bon contraste avec la scène qui vient après. C'est pour ça que j'aime bien l'incorporation de cette chanson, elle passe très bien. En termes de chansons comme ça, individuellement, c'est pas la plus marquante en termes d'air pour moi, mais elle passe tout à fait correctement. Ensuite, on commence le top 10 avec un joyeux non-anniversaire. Chanson assez folle, qui s'incorpore bien dans le film, qui l'est tout autant. Je trouve qu'une chanson n'a jamais peut-être aussi bien représenté un film Disney que cette chanson d'Alice au Pays des Merveilles. C'est pas ma chanson préférée d'Alice au Pays des Merveilles. Après, faut avouer un truc, si je devais être assez honnête, toutes les chansons d'Alice au Pays des Merveilles, à une ou deux exceptions près, seraient des chansons de sidekick, hein, parce que on a des tonnes de petites chansons légères qui viennent agrémenter le récit pour alléger l'atmosphère. Et ouais, j'ai retenu que celle-là parce que les autres sont un peu courtes et pas autant iconiques. Et c'est un peu un souci, entre guillemets, c'est pas vraiment un souci, mais c'est un truc qui fait que les chansons d'Alice au Pays des Merveilles, pour la plupart, seront pas toutes très mémorables parce que ouais, c'est surtout des morceaux très courts. C'est assez étonnant de la part de cette chanson-là qu'elle se soit autant démarquée parce que là aussi, elle dure très peu de temps. C'est vraiment des petites bribes, ça dure quoi, 20-30 secondes à chaque fois. On fait un joyeux anniversaire à vous, à moi, etc. Et très vite, on fait le final. Il y a quasiment pas de couplet, c'est surtout un refrain qu'on répète plusieurs fois. Et le fait que ce soit resté aussi iconique, autant dans les mémoires, je trouve que c'est quelque chose d'assez fort. Après, est-ce que je l'aurais placé aussi haut? Pas tout à fait. Hein, j'aime beaucoup l'ambiance d'Alice au Pays des Merveilles, mais pas au point de trouver cette chanson aussi extraordinaire, tout à fait personnellement. Ensuite, nous avons Tout le monde veut devenir un cat des Aristochats, une chanson assez iconique du genre, qui a énormément marqué, et c'est la moins bonne du film pour moi. La chanson dont tout le monde n'arrête pas de parler dans les Aristochats, tout le monde veut devenir un cat. Et c'est pas que j'aime pas l'air, au contraire, c'est juste que cette chanson est très bordélique. Et je pense que c'est voulu, mais ça la rend pas aussi harmonieuse et prenante que les autres chansons. Que ce soit la chanson d'O'Malley, les gammes et les arpèges, que j'aime beaucoup aussi, et l'intro par Maurice Chevalier, que j'adore aussi. Hein. Cette chanson, je l'aime bien, mais je l'aime pas autant que les autres. Voilà, ça n'empêche pas que je l'aime beaucoup aussi. Je ne l'aurais pas placé tout à fait dans mon top 10 personnellement, mais ça reste quand même une chanson mémorable et je comprends pourquoi elle a son succès. Ensuite, nous avons J'ai un rêve de réponse. Ah la chanson la plus mémorable du film, faut dire ce qui est. Même si j'adore la chanson d'amour entre Eugène et Réponse, c'est celle qui aura le plus interpeller les autres. C'est comme la chanson de Maui dans Vaiana, la chanson de Maui qui est une chanson de héros techniquement, puisque Maui est un co-héros avec Vaiana, c'est pour ça que je ne l'ai pas compté dans cette liste. Il y aura les chansons de héros-héroïnes à un moment donné dans une liste de sondages. Cette chanson est super entraînante, ça s'inscrit dans un léger problème que j'ai avec le film. Par rapport aux bandits qui retournent leur veste en 2 temps 3 mouvements, dont je parlerai dans pas très longtemps, normalement, et malgré ça, ça reste quand même super prenant, super mémorable, super fun, à peu près placé dans ces eaux-là. À la 7ème place, Être un homme comme vous, du roi Louis. Alors certes, vous avez un peu contesté le fait que cette chanson soit classée comme une chanson de sidekick plutôt qu'une chanson de méchant. Après, c'est l'éternel débat sur le roi Louis, méchant ou sidekick. Pour moi, c'est un sidekick. Pour Mayo aussi. Pour certains d'entre vous, ce sera méchant. Bref, on va pas rentrer dans un débat sans fin. Mais voilà, je trouve que c'est une chanson qui représente plutôt bien à nouveau ce film. L'ambiance exotique avec le rythme
Et la voix du roi Louis est franchement sympa à entendre, je trouve. C'est un peu particulier pour moi parce que en termes de fonction pure, je dirais que le roi Louis est un méchant, c'est-à-dire c'est un méchant de passage qui est méchant d'une façon différente de cas et qui aide à montrer la diversité des dangers de la jungle. Donc je le considère plus comme un méchant en termes de personnage, fonction entre guillemets. Par contre, en termes de personnage d'ambiance, ça a plus un côté sidekick qu'autre chose pour moi. Sa chanson a plus un côté moment léger de sidekick que un moment de grand méchant qui jubile ou quoi que ce soit. C'est pour ça que je le considère plus comme une chanson de sidekick que de méchant, même si c'est très... Après, je vous cache pas que j'avais un peu oublié de la prendre en considération quand on a fait le deuxième sondage sur les chansons de méchants Disney. Donc voilà, étant donné que je ne l'ai pas compté dans ce sondage-là, je vais le compter dans ce nouveau sondage pour un peu rattraper le coup entre guillemets. Mais donc voilà, je suis un peu partagé entre les deux notions, personnellement. Bon, ce sera toujours une question d'interprétation, on va dire. Après ça, la dernière chanson avant le top 5, et c'est Hakuna Matata. Et voilà, c'est pas dans le top 5 qu'on a gagné les gars. Ouh, c'est pas la peine d'en faire des caisses, s'il vous plaît, pas la peine d'en faire des caisses. Et je vais vous dire un truc, ouais, je l'aurais mis dans le top 5 personnellement. Ouais, je sais, je suis dingue. En fait, ça correspond à mon numéro 5 de cette liste, Hakuna Matata. Pour une raison que je vais expliquer rapidement, parce que je pense que je ferai tout un laïus là-dessus quand je critiquerai le Royaume 3, parce que j'ai beaucoup de choses à dire par rapport à ce que cette chanson signifie pour moi. Mais voilà, cette chanson, quand on la prend à part, c'est un moment joyeux, léger, avec nos deux sidekicks rigolos qui essayent de remonter le moral à Simba et de le convertir à leur mode de vie. Et j'ai le sentiment qu'il y a beaucoup de gens qui ne se rendent pas compte que le film reconnaît que ce n'est pas la bonne voie à suivre, que cette chanson a une fausse signification de quelque chose de bien, alors qu'en fait c'est plus complexe que ça. Il y a une signification assez forte par rapport au sens du film, de ce que le film veut faire passer, par rapport à cette chanson que je trouve très bon dans Hakuna Matata. C'est pas la chanson la plus forte en termes d'air, la plus marquante en termes de paroles, parce que oui, il y a mieux fait et mieux écrit, je suis d'accord, mais il y a une signification derrière ça, et derrière les personnages de Timon et Pumba, que je trouve assez forte dans Le Roi Lion, et sur laquelle je m'appesantirai lorsque je traiterai les films. Quoi qu'il en soit, le top 5 commence. Sous l'océan, sous l'océan. Évident, le top 5 est super évident, je vous dis tout de suite. Alors, c'est une chanson qui a marqué énormément de gens, qui montre... Sébastien a inventé la mer, il y a un air super entraînant, ça fait très bien passer l'idée, j'aime beaucoup cet air. J'en ai peut-être fait un peu une overdose à un moment donné, de même que de Sébastien, je vous cache pas, mais ça reste quand même un air super entraînant, et c'est tout à fait compréhensible qu'il soit dans le top 5. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il en faut peu pour être heureux, pour moi c'est Hakuna Matata avant Hakuna Matata presque, mais sans la signification qu'il y a ensuite au sein du film par rapport à Hakuna Matata dans Le Roi Lion. Donc c'est pour ça que ça a un petit peu moins de poids en termes de chansons incrustées dans le film. Mais sinon en termes de chansons tout court, l'air est super entraînant, on est pris dedans, il n'y a rien à dire, hein, c'est très très sympathique, j'aime beaucoup. C'est la fête, c'est la fête, service garanti impec. Alors, je sais que je me répète, mais c'est la chanson la moins marquante du film pour moi, même si c'est genre la chanson que tout le monde n'arrête pas de reprendre, l'air dont tout le monde se souvient, etc. Mais tout à fait personnellement, c'est pas tout à fait le cas. C'est-à-dire que j'aime bien, j'aime toutes les chansons, et vraiment, s'il fallait compter la version longue du film, c'est-à-dire celle où on rajoute Être humain à nouveau, ce serait pas tout à fait la chanson que j'aime le moins, parce que Être humain à nouveau est encore pire dans ce que j'ai légèrement, très légèrement reproché à cette chanson-là, hein, mais je vais pas compter Être humain à nouveau, parce que j'y ai pas pensé, je vous cache pas, quand j'ai fait cette liste, et puis bon, c'est une chanson bonus, c'était pas prévu à la base, voilà, je pense pas qu'elle aurait été dans le top 10 de toute façon, hein. Donc ouais, c'est pas une grande perte, mais ouais, c'est la fête, et très sympathique en termes d'air, ça montre un côté très jovial, très prenant, c'est entraînant, je vais pas dire le contraire, c'est pas la plus entraînante qui soit, et je trouve qu'on fait peut-être un peu des caches au sein du film par rapport au moment où cette
événement se passe, je trouve, personnellement, que c'est un peu excessif. Voilà, je sais que c'est un grand numéro musical qui est là pour nous en mettre plein la vue et ça marche, mais dans la narration, je trouve ça légèrement gênant. J'y viendrai quand je ferai la critique du film, mais ouais, c'est pas que ça rend la chanson mauvaise ou quoi que ce soit, j'adore la chanson, elle est dans mon top 10 sans problème, mais je l'adore pas autant que d'autres. Prince Ali, sa seigneurie, Ali Ababa. Alors là aussi, ça représente bien le film, puisque c'est, comment dire, l'air de la chanson représente bien l'ambiance générale du film. Voilà, on introduit bien que ça se passe en Arabie avec des airs un peu orientaux, et je trouve ça sympa, les paroles sont géniales, et elles représentent bien le personnage du génie. J'aimerais dire que ça m'a surpris, mais c'est assez évident. Ça, c'est un truc, ouais, que j'aimerais quand même reprendre contre moi, c'est que je me suis souvent plaint que le Roi Lion était souvent très bien placé, et je me plains beaucoup plus gentiment que ce soit le cas d'Aladin. Et c'est vrai que oui, Aladin, lui aussi, a tendance à être un petit peu trop mis en avant, même si je vais pas nier une seule seconde que le numéro 1, je suis totalement d'accord, mais ouais, j'aurais pas mis Prince Ali aussi haut, personnellement. J'aurais pas aussi bien placé, même si j'aime beaucoup cette chanson aussi. Hein, mais ouais, il y a des chansons qui ont été un peu mieux réussies, même si ça faisait vraiment toutes les bonnes choses en grande pompe. Le génie qui est génial dans son excentricité, sa façon de se donner à fond, et je pense que c'est ça qui fait qu'on adore autant les chansons du génie. Et je trouve qu'il y a 2-3 chansons qui font un petit peu mieux à ce niveau-là, ce qui fait que Prince Ali, pour moi, ne mérite pas tout à fait d'être deuxième, mais je comprends cette place, et la place numéro 1, je la comprends encore plus. Si Ali Baba a 40 voleurs, Scheherazade 1000 histoires de cœur. Chanson qui introduit parfaitement le personnage du génie, vous l'avez classé en numéro 1, moi en numéro 2. Je trouve voilà, que c'est vraiment la meilleure chanson introductive d'un personnage pour un film Disney. Ça introduit parfaitement les facéties du génie. Moi aussi, c'est ma chanson de sidekick préférée. J'ai envie de dire, la plupart des gens seront d'accord avec ça. La chanson du génie dans Aladdin est super entraînante, super efficace, présente le personnage avec un vrai brio. Il y a un vrai rythme super effréné que j'ai jamais retrouvé ailleurs, à part dans la chanson de Zéro, un héros de Hercule. Donc vraiment, on nous en balance plein la gueule, c'est super prenant, super fort. Cette chanson est géniale. Je comprends aisément que ce soit numéro 1, aisément, puisque c'est ma chanson préférée de Sidekick aussi. Que rajouter de plus à ça, c'était évident. En tout cas, je vous remercie énormément d'avoir suivi cette liste. Je suis très content que vous soyez toujours aussi nombreux à participer. Merci énormément. On se voit le mois prochain pour un nouveau sondage. À très bientôt. Au revoir. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo. Au mois prochain pour un nouveau sondage. D'ici là, portez-vous bien. Et bonne fête de fin d'année, hein, ça va vite approcher. Bye.